Ngifunayo. Ufuna mna nawe soyi-2 singene apha. Nam ashiyeke. Chizi. Ayungenaphi ngoku? Wenza ubusutele ntoni wena? Siyana. Siyangena apha kumere bo. Sothathelela ihloko lo besandothukisela apha. Nje man and ke ngoku nale hamba le mali siyityayo imali lebebhatele ihloko. Ya kanti Siyayazi ke ukuba izinto zingangabi ntle xa singena apha because animthandi lazizi animfuni elifini. Kaloku eboba senze ngohlobo lam wena wavala umlomo. Mna sitha noMary Dan. Yashiyeka lo. Azosana sithanda. Kosana Chizi. Hayi ngeke. Masambe. Bele biya uzongena naphi apha. Asuka basingene. Mkhathalela ngantoni lo sisi tabu emoyeni kanye. Basingangena lapha yamsiyama sigqiba ma. Inalo. Theni tani. Sela singena. Kama iyakohlula nje msiyama. Ayendohlula igqibezela. Ayo ama fokudana samshende right. Sinikutheni. Aya khona Chizi biya ba. Wakhongozela nawe inasikityiwe ngumhlaba kunobityiwe nguwe awunalutho kodwa ngcibithipisi swa La siyabe irande la empty. hayi mani ikhona imali undiboni dani masamba mani Ashiyeke madoda nam ndangena apha. ayiwena buyumva mani Mali. Saya phandle wena. Uvimbe notywala yenu. Chizi. Ayinile mna mani. The first time ngicala ukukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt enasibsuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho. The first time ngicala ukukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt enasibsuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho. Diliphathula mina ngiyasilalela masongwana emakhoneni yasindasiphandela ebazokutshela ukuthi asinamali asina future sina black ama-fake boy Mangaphele honeymoon. Dala apho Chizi mbona. Sithabuzo wasuthethelwa nguwe wena. unento etshovayo lo sezi nimthatha lo Siyana. Yaqola asizubambe yabo. Xola siphuma. Xola cha. ungazitsali mani andimthandi nomthandi. Yeah. Molo baba. Molweni mntanam. Nifuna ntoni apha? Mntanam. Uzibonile mntanam? Hayi uyanindeka ntombazana. Uthini? Hayi ndithula iguzubele mntanam. Uphume ekhasini nomhle. Nifuna ntoni apha bhuti? Yema uyabona umhle unjani into eza kunceda mntanam